Pa basta tempo Aruba tin situacion cu tin hopi cacho y pushi riba caya. Nan ta wordo abandona of ya no tin doño y nan ta muri diariamente door di malesa of door di hamber. Pues Centro di Cuido di Cacho a haci un declaracion algun luna pasa, unda cu tawata tin nan cifranan, unda cu nan por a mustra cu di 218 cacho, 104 nan a pone drumi y tambe 221 pushi. Esaki ta hopi tristo. Pues pa via di esaki nos ta pensa cu e solucion ta sterilisacion di cacho y pushi. Y pa motibo aki y sosteniendo nos pilar strategico We Care, Aruba Bank a scoge pa duna man na Fundacion Stimami Sterilisami pa asina por sigui campaña di sterilisacion di cacho y pushi den nos comunidad. Prome cu tur cos, mi kier gradici Aruba Bank pa e donacion asina generoso cu nan a haci pa nos. E ta yudando nos pa por sigui cu nos campaña di sterilisacion den aña 2021. Tambe nos kier bisa cu nos ta aceptando fondo na donacion di diferente compania of individual cu kier colabora cu nos iniciativa. Dor cu, claro, den aña aki hopi sponsors nan a cay afo door di COVID y nos mester di fondo nan aki pa por sigui cu e campaña. Manera boso por sa, tin hopi diferente rason pa por sterilisa bestia. E un primario ta cu e forma di mas compasiona pa nos por reduci e number di cacho y pushi nan cu tin riba caya. Pa nos ta hopi importante cu nan ta wordo trata bon y cu nos haya un manera humano pa por yuda nan y tambe e poblacion por sigui baha. Den ultimo 5 aña nos a baha e poblacion cu aproximadamente 17 mil, no, nos a sterilisa 17 mil cacho y pushi. Esaki a yuda hopi cu baha e poblacion di cacho y pushi riba caya. Si nos stop cu nos iniciativa pa 6 luna, nos ta cay atras 2 pa 3 aña. Anto, p'esey tambe nos ta pidi pueblo pa por fabor continua di yuda nos y nos kier gradici Aruba Bank atrobe pa tur loke nan a haci. Nos ta haciendo esaki pa varios aña caba. Anteriormente bou di un programa separa bou di Bucuti Beach Resort. Anto, ja, recientemente na 2019 igual a dicidi di saca e operacion for di e hotel anto hink'e den un fundacion, cual nos tambe ta haciendo akinan, anto asina pa por haya funding dus di otro instancianan rond Aruba. Dus cu esaki nos kier gradici Aruba Bank cu tambe a haci su donation na e fundacion akinan, pero tambe na otro instancianan cu a support nos. Na comienso di e fundacion akinan mes, Bucuti a commit di a match fondonan cu otro instancianan tawata contribui na e fundacion. Dus aña pasa, 2020, Bucuti a match te cu 300 mil florin. Dus di fondonan cu otro instancianan a donate na e fundacion. Pa aña 2021 akinan, e, ja, mirando e situacion, Bucuti a ja, e necesidad pa baha e cantidad cu nan tin na 100 mil florin, cu nan lo match. Kiermen si Aruba Bank pone 10 mil florin, Bucuti ta pone 10 mil florin tambe, te cu un maximo di 100 mil. Pa e gastonan, pa e operacion akinan, pa e programa akinan, di aña 2020, dus fundacion a saca mas cu 500 mil florin pa paga pa opera e cachonan y pushinan cu a opera durante aña. Dus e ta un operacion bastante costoso, pero manera cu Creci a menciona caba, si nos stop e operacion akinan, nos ta bay cay atras atrobe door cu e cachonan ta keda reproduci y pushinan igualmente. Dus bij deze mi kier duna danki atrobe na Aruba Bank y tur otro contribuidor cu a contribui den pasado y cu hopefully lo contribui den futuro tambe.